secours. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Alléluia. Je veux l'eau vive jaillissant du cœur du Christ, alléluia. Tous ceux que lavent cette eau seront sauvés, chanteront. Alléluia, alléluia, alléluia. J'ai vu la source devenir un fleuve immense, alléluia. Les fils de Dieu rassemblés chantaient leur joie d'être sauvés. Alléluia, alléluia, alléluia. J'ai vu le temple désormais s'ouvrir à tous, alléluia. Le Christ revient victorieux, montrant la plaie de son côté. Alléluia, alléluia, alléluia. J'ai vu le Verbe nous donner la paix de Dieu, alléluia. Tous ceux qui croient en son nom seront sauvés, chanteront. Alléluia, alléluia, alléluia. Jérusalem, au sommet de ma joie, alléluia. Au bord des fleuves de Babylone, nous étions assis et nous pleurions, nous souvenant de Sion. Au sol des alentours, nous avions pendu nos harpes. C'est là que nos vainqueurs nous demandèrent des chansons et nos bourreaux des airs joyeux. Chantez-nous, disaient-ils, quelques chants de Sion. Comment chanterions-nous un chant du Seigneur sur une terre étrangère? Si je t'oublie, Jérusalem, que ma main droite m'oublie. Je veux que ma langue s'attache à mon palais, si je cherche ton souvenir. Si je n'oublie Jérusalem au sommet de ma joie. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Jérusalem, au sommet de ma joie, alléluia. Au milieu des angoisses, tu m'as fait vivre, alléluia. De tout mon cœur, Seigneur, je te rends grâce. Tu as entendu les paroles de ma bouche. Je te chante en présence des anges. Vers ton temple sacré, je me prosterne. Je rends grâce à ton nom pour ton amour et ta vérité, car tu élèves au-dessus de tout ton nom et ta parole. Le jour où tu répondis à mon appel, tu fis grandir en mon âme la force. Tous les rois de la terre te rendent grâce quand ils entendent les paroles de ta bouche. Ils chantent les chemins du Seigneur. Quelle est grande la gloire du Seigneur! Si haut que soit le Seigneur, il voit le plus humble. De loin, il reconnaît l'orgueilleux. Si je marche au milieu des angoisses, tu me fais vivre, ta main s'abat sur mes ennemis en colère. Ta droite me rend vainqueur. Le Seigneur fait tout pour moi. Seigneur éternel est ton amour. N'arrête pas l'œuvre de tes mains. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Du milieu des angoisses, tu m'as fait vivre. Alléluia. Tu nous as rachetés par ton sang, Seigneur. Tu fis de nous un peuple de rois. Tu es digne, Seigneur notre Dieu, de recevoir l'honneur, la gloire et la puissance.
C'est toi qui créas l'univers. Tu as voulu qu'il soit, il fut créé. Tu es digne, Christ et Seigneur, de prendre le livre et d'en ouvrir les sceaux. Car tu fus immolé, rachetant pour Dieu au prix de ton sang, des hommes de toutes tribus, langues, peuples et nations. Tu as fait de nous pour notre Dieu un royaume et des prêtres, et nous régnerons sur la terre. Il est digne l'agneau immolé de recevoir puissance et richesse, sagesse et force, honneur, gloire et louange. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Tu nous as rachetés par ton sang, Seigneur, tu fis de nous un peuple de rois. De la première épître de saint Pierre. Approchez-vous du Seigneur. Il est la pierre vivante que les hommes ont éliminée, mais que Dieu a choisie parce qu'il en connaît la valeur. Vous aussi, soyez les pierres vivantes qui servent à construire le temple spirituel, et vous serez le sacerdoce saint présentant des offrandes spirituelles que Dieu pourra accepter à cause du Christ Jésus. Parole du Seigneur. Jésus dit aux disciples, la paix soit avec vous. Alléluia, alléluia. Jésus dit aux disciples, la paix soit avec vous. Alléluia, alléluia. Avance ton doigt, mets ta main dans mon côté. Alléluia, alléluia. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Jésus dit aux disciples, la paix soit avec vous. Alléluia, alléluia. Je connais mes brebis. Elles viennent à ma suite et je leur donne la vie éternelle. Alléluia. Mon âme exalte le Seigneur. Exulte mon esprit en Dieu, mon Sauveur. Il s'est penché sur son humble servante. Désormais, tous les âges me diront bienheureuse. Le Puissant fait pour moi des merveilles. Saint est son nom, son amour s'étend d'âge en âge sur ceux qui le craignent, déployant la force de son bras. Il disperse les superbes, il renverse les puissants de leur trône, il élève les humbles, il comble de bien les affamés. Envoie les riches les mains vides. Il relève Israël, son serviteur. Il se souvient de son amour, de la promesse faite à nos pères, en faveur d'Abraham et de sa race à jamais. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles, amen. Je connais mes brebis, elles viennent à ma suite, et je leur donne la vie éternelle. Alléluia. Demandons au Christ d'achever, par l'Esprit Saint, ce qu'il a commencé dans son Église. Exauce-nous, Seigneur ressuscité. Exauce-nous, Seigneur ressuscité. Jésus, souviens-toi de l'Église née de ton côté ouvert, qu'elle y puise l'eau et le sang dont elle vit. Exauce-nous, Seigneur ressuscité.
Rappelle-toi l'humble amour de Pierre, à qui tu as confié la charge du troupeau. Garde à son successeur le même amour dans la même foi. Exauce-nous, Seigneur, ressuscité. Rappelle-toi les bords du lac et la pêche miraculeuse. Rends fructueux le labeur du missionnaire. Exauce-nous, Seigneur, ressuscité. Rappelle-toi le repas que tu préparais pour tes amis. Donne-nous le goût du pain partagé. Exauce-nous, Seigneur, ressuscité. Souviens-toi que tu as brisé les portes de la mort. Rassemble dans ton royaume tous nos frères défunts, et notamment Roger Demey, qui a été inhumé aujourd'hui au cimetière de Cessy. Exauce-nous, Seigneur, ressuscité. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Prions. Accorde-nous, Seigneur, d'entrer dans la joie de notre salut, alors que nous fêtons la résurrection de ton Fils. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Le Seigneur soit avec vous et avec votre esprit. Et que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Bénissons le Seigneur, nous rendons grâce à Dieu. Voilà, vous avez vu les vêpres dans un autre cadre, puisque maintenant nous avons déplacé la messe quotidienne à Cessy en raison d'un problème Internet. Eh bien, mon oratoire habituel est transformé en chapelle avec un autel, et du coup j'ai aussi changé la disposition pour le chant de ces vêpres. Merci de la communion de prière que nous formons, et puis poursuivons. Alléluia, alléluia.